Horazı qıçırdı, sesi qaval. Serin tañda serin yel, serin ava. Ot-ölenler canlandı, teprendi yapraq. Sezeklenip avaladı qozaçıq baraq. Öz şiirinde Şükri Appazov köy ayatını, güzel temizligini añlata. Bugün Tarih izleri programması Qarasuvbazarnıñ eñ güzel yerlerinden birisi olğan Bağça eline yol alacaq. Köy rayonnıñ şarq tarafında yerleşe. Taşlıq Suv ve Küçük Qarasuvnıñ toquşma yeri, Qırım dağlarınıñ içinde yerleşken Bağça eli öz tabiatınen meraqlıdır. Bunı bağça eli de, bağça da bağça edi bu, er bir yer bir özen boyunda bağçalıq ketedi. Bu ne degil, köylerniñ episi yerinde bağçalıq edi. Bağça eli, bağça nesine degil, özen boyunda suvarma edi bağçalar, onda almalıq, alma, armut, yemiş. Qomşu Tekiye ve Urus Qoca köyleridir. Merkezge olğan mesafe on beş kilometrni teşkil ete. Eñ yaqın demiryol stantsiyası Kefe ya da Aqmeçittedir. Avtobuslar ise Aqmecit-Kefe yönelişinde qatnaylar. 2017 senesi köy şurasınıñ bergen malümatlarına köre, köyde on sekiz soqaq ve beş burulma mevcut. 2009 senesiniñ qaydlarına köre, 161 gektarlı yerde 392 azbarda biñden ziyade insan yaşay. Bu köy aqqında birinci malümatlarnı Qırımnıñ kameral tariflerinden tapmaq mümkün. Qırım hanlığı devrinde bu yerler Şirin qadılığına kirip, Kefe qaymaqanlığına baqqan eken. 1796 senesi Aqmecitke, 1802 senesi ise kene Kefege baqa. Şimdi köyniñ eñ esli-başlı insanlarından birisi İsmet ağadır. O, yaqınlıqta olğan Köktaş köyünde 1934 senesi dünyağa kelgen. Umumen, o vaqıtları bütün ticariy işler Bağça elinde olğanı munasebetinden aynı köyge balalığında çoq qatnağan. Bu yerler, bu yerde onday balaban nelik yoqtır edi. Mına özen boyundan mına çevre çetinden köy kete edi. Ortaları soñ çıqtı bu endi keç vaqıtta. Endi bizni halq Qırımğa qaytıp kelip başlağan vaqtında köyler anda rayonlar açıldı. Onda evler qurdılar. Özleri halq özü qurdı. Anda eki-üç sene üy yasadılar, anda olar qalğanlarnıñ episi özleri. Köyde umumen yeşillik. Evelleri halqımız nenen oğraşqanını vatandaşımız yahşı bile. Halq endi kolhozda çalışa edi o qarada, bu otuzıncı seneleri endi kolhoz edi. Tütün asray ediler, boğday ete ediler, mısır saça ediler, ete ediler, endi boğdaydan da bir parça nete ediler. O qarada kombayn, mambayn yoqtır edi o daa cenkten evel. O kelip nesinde degil, ora ediler, kasarkalar bar edi, mına deyne çala ediler. Ondan soñ taşlar bar edi, mına deyne arman bastıra ediler. Şundan halq onda yaşay edi. Tütün köp, tütün köp şey tütünge emiyet berile edi de. Tütün o pek yaman, pek yuqarıda qıymetli aru şey. Onı çıqarıp, östürip, onıñ işi de köp edi. Anav suvarma neleri yoqtır edi. Anav Metiyli arabaman metiy üstünde suv alıp andan ketirip fidelerini oturtıp oturtıp anada şayla etirip suvara ediler. Köyniñ endi yañı sakinlerine deñişken vatandaşlarımız bu yerge 77 senesi kelip, körgen şeylerini qıyaslaylar. 1805 senesi oktâbrniñ on dörtünde keçirilgen yoqlamağa köre, köyde on doquz qorantada 109 insan yaşağanı qayd etile. Ve şübesiz, olar tek qırımtatarlar olğanlar. 1812 senesi general-mayor Muhinniñ haritasında 31 azbar kösterile. 1860 seneleri Bağça eli tek qırımtatar köyü sayılıp, 53 qorantada 216 insan olğan. Ondan ğayrı, ermeniylerniñ keşişhanesi olğanı vesiqalarda qalğan. Şubertniñ haritasında 1865, 1876 seneleri şu köyde 27 ev kösterile, 1886 senesi ise köyde 342 insan yaşap, 40 hocalıq ve eki cami olğanı qayd etilgen. Şimdi ise köyde bir camini körmek mümkün. Qarasuvbazardan Kefege ketip, oñ tarafqa burulıp adiy ev şeklindeki Allahnıñ evine közüñiz tüşe. Qarbamlar bu mında mına bu köyde Biyeli degen köyü bar. Anam rametliler mında Şekiyende oquğanlar, armyan kimseleri qatında körsetken ediler bu vaqıtta. Bu caminiñ tarihında bu qaçıncı senesiniñ doğğanını da bilmeymiz. Biz arhivlerden qıdırdıq, tapıp olmadıq. Eger de qarbam o vaqıtta Sekizinci senesi, sekiz, yedinci, altıncı senesi doğulğan olsa, o vaqıttan cami bar eken o vaqıtta. Bu Bağçaeli camisi, bileler onı. Olardan eşitmece. Soñ rametli anamlar köçik, köçti Qırımğa 89-da. 89-nıñ soñunda, 91-niñ başında bu digirmen eken. Şu vaqıtta, sovet ükümeti vaqtında, soñ buzul digirmenniñ kolhoz reisine kirip, cemaatnen, qartlarman kelip muracaat ettiler, kelip imamımız yoq, neyimiz yoq. Şu bu yaqqa kelip, şu 89-da, doqsanıncı seneleri imamlıq etip yürgen mına, mına 30 yıl oldı endi. Caminiñ azbarı kiçik olsa da, er bir şey bar. Birinci nevbette eñ kerekli menba sayılğan suv quyuda. Diniy merasimlerimiz içün bütün kerekli şeyler ise anbarda tura. Halqımız az olsa da qollarından kelgen işlerni yapıp, bu yerge emiyet bereler. Bina, bina, bina boyunca bir şey qalmağan mında. Eski nelerni epsini köterip atqanlar. Mına mında bir qapıçıq tepede, ekinci qabatta ezan çağırmağa bir balkon degen şey bar eken, onı, nesini, olarnı köterip atqanlar. 2000, şu doqsanda senesi için temizledik, aqladıq, nettik, şu camini qullanıp başladıq. Balalarnı oquta edim. Şu cuma namazlar, beş vaqıt namazlar, keçe ezan tınmay, o vaqıttan beri ezan çağırıla. Sağ olsun, cemaatımız çoq mında. 120 qorantadan çoq ğaliba, bilmeyim, bile esap boyunca. Bu binanıñ yarım tarafı çalışqanına baqmadan, cuma namazlarına er afta elli-altmış insanlar keleler. Ekinci qatta kiçik olsa da, apaylar içün yer de bar. Ep bir eski tarihiy bina tamir işlerini talap ete. Alla qısmet etse, mına bu camlarnı şu eki biñinci yılda avuştırğan edik, yañı qoyğan edik. Endi mına bu yañı şundı zakaz ettik, Alla qısmet etse, mına bu yılnıñ soñundamı ketirip qoyıp, şu bir remont yapacağımız, Alla qısmet etse, şu 2003 nesinde. Şu suvuqlar tüşkünce qoyıp berik, balalar dediler. Alla razı olsun. Özümizniñ çaremizni özümiz tapamız, şükür. 1921 senesinden soñ Bağça-Eli köyü Qarasuvbazar rayonına ait olıp, Aqmescit uyezdine baqqan. Qarasuvbazar ayrı administrativ bölgege deñişe ve köyde 608 insan yaşap, halqımızğa yunanlar, ruslar, ukrainler, bulğar ve ermeniyler de qoşula. Eñ müimi, mında eki rus-qırımtatar mektebi çalışqan. Birden birinci sınıftan dörtünci sınıfqace olar endi oquta ediler balalarnı. Ondan soñ o dörtünci sınıftan bitirip ketkenden soñ başqa yerge daa oquycaq bolsalar, mına Bağçaelinde, bizim Bağçael mına bu köyde ne bar edi, Şikayım degen yedinci klassqace ne bar edi, mektep bar edi, ana Şikayım endi. Onda, onda endi oquy ediler, yedi sınıf bitirseler, soñ endi başqa yaqqa Yalta betke, Simferopolde oca neleri, kursları bolğan yerlerde, uçilişşalar, ana onda oquy ediler. A bunda bu yedi sınıfnı bitirgenden soñ mekteplerde, mınday köylerde mekteplerde olar ocalıqta ete ediler. 1939 senesi Sovetler Birliginiñ cedvelge alınuv vesiqalarına köre, Köyde aynı vaqıtta 815 insan yaşağanı qayd etile. Ekinci cian cenki vaqtında köy halqı faal şeklinde partizanlarğa öz yardımını köstergenler. O vaqıtta pek yaman qıyın meseleler edi, şu 41 senesinde, 42-nci senesinde başlanıp, o pek ağır vaqıt edi. Em partizanlarğa, partizanlar gece tüşediler, köpüsi ruminler kelip Kündüz kele ediler arabalarınen, o yaq, bu yaq, anda, mında. Olar da aç ediler, olarnıñ da soldatları, nurminleri bek yahşı baqmay ediler. Qıçıtqan cıya ediler yaz vaqtında. Ondan aş pişire ediler, qalqtan ana teren mısır küpesinden berseler, ondan kümerde-kümerde anam endi olarnı acıp bere edi, mısır küpesi olar şu mamalıga degil edi, de pişire ediler. Çoqqa barmazdan halqımıznıñ başına facialı olğan sürgünlik kele. Bu vaqialarnı hatırasında saqlağan İsmet ağa, Bizge toplanmağa on beş daqqa berdiler, dey. O gece bir maalde kelip qapı qaqıldı. Nesinde degil, o keldi. Amet ağay, Amet ağay! Babam turttı, naşi, ne boldı, Nariman dep, ana dedi, halqnı köyden çıqaracaqlar, abır-çubırıñıznı netñiz, toplañız, dedi. O ketti de, eki dane soldat keldi. Şay ettirip, endi abır-çubır cıyıştırıñız dese de, on beş daqiqanıñ içinde ne cıyıştıracağız? Anam rametli büyük ağamdan beraber olğan şeylerni nesini ettiler, olarğa netkenleri yoqtır. Ana erte başlağan edi cıyıştırma, bayağı endi şeyler aldılar endi. Yolğa aşamağa şey alıñız, dediler. Üç künge de, ana şu vaqıtta maşinağa dediler, ana şu boğan şeyler, toplanğan şeylerni alıp ketip meydanlıq dediler, köyün ortasında meydanlıq degen yerimiz, bütün şeyler onda bolıp keçe edi. Ana onda bizlerni de, epislerimizni onda alıp kettiler, ketirdiler, maşinalarğa qoydılar. Ana soñ vagon tolğandan soñ Maşinadan ketme, kele-kele endi elbet er bir yerden, köylerden, uzaq yerlerinden bar da, olar kelip yetiştirip netken soñ toyldırdılar. Vagon tolğan soñ qapını jart yapalar. E, vagon içinde qal, onda ne yatma yer, ne turma yer bar edi. Ana bu köşesinde mına deyne neler bar edi, polkaları bar edi, onda endi adamlar onda tırmaşıp onda otura ediler endi. Bir talay şeyleri bolmağan adamlar da bar edi de, yolda azda. Alıp kelgen yoldan körip tutıp alıp kelgen soyları da bar edi. Öyle adamlar er kes şu alğan ağzına köre şu şu aşamağa ne edi. Onda soñ, soñ bir qaç künden soñ başladılar teren ötmek bermege. Soñ bizler endi ta nege alıp kettiler, uzaqqa alıp kettiler bizleri. Biz Uralda tüştik, Molotov oblastı dep o qararda. Ural dağı, Ural dağı, yoqtur da et-yağı. Ural dağı, Ural da dağı, yoqtur da et-yağı. Şu Qırımnıñ Taşı-toprağı, yüregim yağı. Şu Qırımnıñ taşı-toprağı, yüregim yağı. Tögerek çeti dağnen oralğan köyde er vaqıt temiz ava ve salqınlıq. Şimdi de bağça eliniñ insanları ormanlardan yemişlerni cıyıp, yol boyu satalar. Baarde mantarçıqlar olsa, şimdi qızılçıq, badem, alma ve çoq meyvalardan ğayrı, şifalı ösümliklerni de tapmaq mümkün. Dağlarğa çıqmağa, barmağa kerek edi, yaşayış onda qılçıq cıyaydı, fındıq cıyaydılar. Babam lesniçestvoda çalışa edi. Ana o, bizler de onda bara edik. Olar tavlarnı qorçalay ediler. Tavlarnı bek yaman qorçadıqlar. Şimdi de, şimdikindey nesine degil, çıtırmandıq, onday-bunday bolıp qalmadı, o qadar ter-temiz edi. Kömür yoq edi. Gaz yoqtır edi. Onday şeyler qal, bala-çağa, mına bepsler, menim babam endi tavda çalışqan adam, bizler de olarnen barıp, tavlarnıñ içi, bağçanıñ içinde ter-temiz edi. Mınav çırpılar, neler, olar şeylerni alıp, cıyıp, otlarğa peç, peçkalarnı yaqıp, soba bar edi, endi qadınlar, anamlar sofralarğa ötmek pişire ediler, bir aftada bir kere ne etip. Ana, bir sıyır boladı, bir sıyırdan ziyade sıyır tuttırmay ediler yuqarıda. Bir sıyırnıñ sütün endi peregon etkenden soñ, separatordan bağçağa ketirip, separatordan çıqarğandan soñ qaytarıp carqa. Ebet, o qadarlıq bala edi. Ana, ötmek netken vaqtında qalğan teren qaymaqlardan gübi bar edi, Madina. Ötmek pişkence biz de onıñ mayını çıqara edik. Aftada bir kere lezetli aş pişire ediler, çürberek pişire ediler, köbete qoya ediler. Misafir kelse, paqlava laqşa pişirip aşata ediler. Elbette, bu ana toprağımız Qırımnıñ tabiatı epimizni ruhlandıra. Evelleri böyle keñ dağlarda halqımız toplanıp şeñ bayramlarnı keçirgenler. Qıdırlez bayramında net ediler, toplaşa ediler. Selbilerge cincirler asıp, salıçaqta o qararda endi bir-birevini körelerdir, endi tanışalardır. Men o qararlığını endi bilmeyim, nasıl etkenlerini. Ha, bu endi ondan soñ qudalıqqa kete ediler, söz kesmege kete ediler. Başta söz kesmege ketken vaqtında alam meni de alğan edi özünen. Onda çıraq yaqıp, çıraqnen anı kelin bolğan evge alıp ketip, bizlerni onda otura ediler. Ayaqlarımızda yuqarıda tufli-mufli onday şeyler köp degil edi, çarıqlarım bar edi, ayağımda çarıqlarımla kettim de. Olarnıñ etkenlerini aş-suv aşap, işte ondan soñ qaytqan edik anda. Elbette, tanışuv olğan qorantada toy da ola. Köpüsi qonuşma boladı. Qonuşma degen endi adamlar bir-birevlerinen nesinde degil, qadınlar onday oturmay ediler, erkekler otura o qonuşmada, aqaylar endi nesinde degil, yaşap toy ötküzip, endi davul, zurna çala edi, bar edi neler, çalğıcılar, olar kele ediler, olarnı tuta ediler. Olar kelip toynı ötküze ediler köyde. A, qız tarafından endi onday şeyler köp pek bolmay edi. Böyle toplaşuvlar halqımız ana toprağımızğa qaytqanında faal keçirile edi. O vaqıtta dülber edi, yahşı edi, er bir yer yeşillik, almalıq, er bir şey. Soñ, soñ işte bu kolhoz yoq olğan soñ, şimdi er bir yer Qırdılar, buzdılar, yıqtılar, şey, iş de qalmadı, bir şey de. Bala-çağalar episi darma-dağan, iş tapmayıp, işte öyle cüreler. Soñ napayıq, soñ ogorodnen oğraşıp, balaları köterdik, öyle etip yaşadıq. Er bir bayramları yapa edik, toplaşa edik, o mitinglere epimiz bir bara edik. Yavaş, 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 soñ a bu 91-inci senesinden berli suvundı halq bir-birine. Bir-birinen ne barma, ne kelme, ne bir şey, işte episi özüniñ işinen oğraşa. Daje qardaşlar da bir-birlerine şimdi çoq barmaylar, vaqıt tapmaylar işten. Halqımız Tuvğan yerlerine qayttı. Kelecegimiz ana toprağımızda öse. Qartbabalar torunları içün eñ taze yemiş-sebzelerni östüreler. Böyle vatandaşlarımızdan birisi Veyser ağadır. Onıñ bostanına kirseñiz, er bir şeyni tapa bilesiñiz. Sıcaq nurlarnı özüne toydurğan yüzüm bağçası közüñizni qamaştıra. Onıñ damını ise kamera afsus ki yollap olamay. Bu insan 1938 senesi Üskütte doğıp, er bir ösümlikniñ tilini bile. Er bir şey saçardıq. Er bir şey, saçmayan şeyim menim qalmadı vapşet. Er bir şey, ne, ne istesiz, onı, ne gelirdi aqılıma, onı saçardım men. Bostanımızda qartop, pomidor, hıyar, biber, er bir şey, şükür Allaya, er bir şey bar. Sırı, onıñ sırı yoq, onıñ sırı Allada. Mına, Alla bir kere mına gül açqanda qattı bir yağmur yağdı, avradan yuvdı aldı ketti, mına gül açqan zamanında. Nu, qalğanı da yaqında gene bir yağmur yağdı, a bu patlayan soñ a bu zavod, ondan soñ qarardı ketti yapraqları, bir tulaç almadı onı. Soñ kestim, taşladım, endi başladım mına kögermeye kene mına yeşil kolhoznik edik, işte qayda yiberseler, onda bar edik. İşte saçmaya dese, saçardıq, pomidor saçardıq, hıyar saçardıq, er bir şey saçardıq. Ayağınen bile yapıp taşlasaydın, urluğını öser çıqardı. A şimdi ağırca oldı. A bu 86 senesi nasıl Çornobıl patladı, ondan soñ degişildi, avaları pek degişildi. Köyde ise halqımız elbette inkişaf ete, yaşlarımız ise mektepke qatnaylar. Mektepte qırımtatar derslerini doqsanıncı senelerden berli Ayşe oca bere. Kelsem bunda Trubay degen direktor, ateş sakın olsun, baqam, A vı ne smogli bı çitat krımskotatarskiy yazık, kurs krımskotatarskogo yazıka dedi. Tüşünip baqtım, dedim, mı ne budem çitat, kim biz olmasaq, kim olacaq? Smogu dedim. Aman, aytam da, bunda da altı saat berdim ağa. Em Qarasuğa qatnadım, em bunda, yavaş-yavaş keçtim bütünley bunda. Öyle etip çalışıp kettik. Baştadan ana-babalar pek, nu, şimdi da öyle, evelden, vay, ya bizim balalar bilmeycek, meselâ, bilesiñ, mına, qırımtatar tili dersi, a rus balaları kiteler çerçeniya dersine. Ne vaqıt ukrain tilinen bölüp başladar, kene bizim balalar ukrain tilini oqumay bilmey, çerçeniya bilmey. Öyle şübelenip ne etip analar çoqsı istemediler. Nu, kene de sınıflarımız tolu edi, balalar oquy edi. Bizler başlağanda, mına men aytam da, mektepke barsaq, gazetlerden Taşkentke Lenin bayrağına bile tapmacalarnı tapıp, resimçikler yazıp, anda yiberip, bir daa o gazetni alıp, balalarla öyle çalışıp başlağan edim. Şimdi endi Allağa şükür, Kitaplar, derslikler bar. Aytacağım, şimdi endi azçıq qolaylıca çalışmağa, lâkin endi ana-babalar biz balalarımızğa yardım etip olamayıq, yaşlar. Biz özümiz añlamayıq, olarğa yardım etip olamayıq dep. Onıñ içün, mına, Sitasanğa da aytqanım, men dedim, pek az em saat, em bala. Çoqusı balalar öz tilinden vazgeçeler, ana-babalar, balalar da degil, ana-babalar. Ana, kene çalışam işte, bizim rodnoy yazık dep qoydılar, kerek ögrenmege, kerek, oyunlarnen ögretirim, men eki qoymam dep, öyle de etem, böyle de etem, oplayım, toplayım balalarnı. Aytacağım, qırımtatar aftalıqları keçiremiz, olimpiada olsa, mına, olsun rayon boyunca. Rayon boyunca çıqsaq, oblastke ketemiz, Aqmeçitke. Qolumdan kelgeni, tilime, dinime degen dayın, balalarnı alıştırmağa pek avesim. Bu insan öz işinden er vaqıt ruh ala. Eñ müimi, özü yaşağan Vatan toprağını, evini, qorantasını ve elbette yetiştirgen, ögretken talebelerini sevip, halqımızğa ibret ola. Unutmayıp, Vetanımızğa endi tamırlaştıq desem olacaq, qaviy etip yaşamaqlar qısmet etmek. Muabbet olıp, bir-birimizge yardımlaşıp, evelden nasıl yardım ola edi, şimdi da soy-sop olsun, qonşu, tanış-biliş olsun, yardımlaşıp, kene bir-birimizge qol tutmağa. Bilesiñ, kelgen yıllarımız mına bu azbarğa, şimdi endi musafirden qorqalar, adamdan qorqalar, yırım kişigece, yırım adamğace adam toplana edi bunda. Birisi ev qıdıra, birisi endi taptı, propiska olacaq, kelip yollarını soraylar, naz, qayda barayıq, naz eteyik. Yatıp da qala eder. Rametliler epsige, er bir şeyge dayanıp qarşılay edi. Çünki istey edi Qırımğa er kes kelgenini, Qırımda yaşağanını. Onıñ içün isteyim bütün halqım öz Vatanına yaşağanını. Köy ise özüniñ güzel insanlarınen ğururlana. Elbette, köy er bir mevsimde yañı tabiat urbalarını kiye. Amma nasıl vaqıt olsa da, yaşağan ana topraq qıymetlidir. İnsan ömrü temin ine, deleginden keçkenday qısqa bir añ. Bu añ bizge tabiatnıñ bağışı. Eger onı qullanılsaq insaniyet baht içün, soñ qaç kapik bizge suvuq namevcütlik qarğışı. Yüksek dağdan kün doğğanın baqıp qatıp qalğanda, eyecanlanmacaq olsaq, nege bizge bu közler? Eşref Şemizade.